So nawr, ni moyn creu 2 o rhain. So ti'n neud hynna gan roi 2 pedwar at ei gilydd. So dim ots bell yw. Clymu nhw gyda 2, roi 2 gan 3. Wedyn nôl i 2 pedwar gan 2. A ni'n neud yr un peth eto ar top. Wedyn ni'n mynd roi un tenau mewn, jyst i clymu hynna at ei gilydd. Wedyn ewn ni am 2 tri llwyd, cos dyma ble ni'n gadael y gap. A wedyn ar ben hynny, ni'n cloi gyda 4, 2 ar ochr, a wedyn clymu hynna dros y top. So ar ôl i chi wneud 2 o rhain, mae angen i ni creu Catapult. So mae angen 3 10 gan 2, 10 by 2, a 1 12 gan 2, 12 by 2. Be ni'n mynd i wneud i cymryd 1 o 10 gan 2, a wedyn 2 o rhain, ydych gweld nhw, a roi nhw yn y canol, ar top, 1 o 10 gan 2, one of the 10 by 2s. So wedyn mae'na 4 bloc pob ochr. Wedyn be ni'n mynd i wneud yw cymryd yr un 12 gan 2 a roi fyna, so chi'n gadael gap o 2. Wedyn ni'n mynd i roi yr un arall, gymryd yr un peth, so mae'n gap o 2 a wedyn fyna. A wedyn yr un olaf, chi'n mynd i roi fyna. So, chi'n gallu gweld mae'n gap o 2 fyna, a mae'n edrych tipyn bach fel hyn. A wedyn y pen uchaf, the longer side, ble chi'n mynd i roi hyn, felly rhoi bwced a sgwar os ganddo chi un, neu gallu creu un fel yna. 4 gan 4 a wedyn gorchuddio fe, so ti'n gallu rhoi rhywbeth yn y canol. So fi'n mynd am y bwced, a clymu fe i'r 2 sgwar top, a wedyn gwych. Felly darn olaf yw just clymu y 3 peth, y 4 peth, sorry, at y gilydd. So felly, chi'n mynd rhoi un o nhw lawr fyna, just dop fe lawr. Wedyn, mynd i rhoi hyn, yr olwyn, yn y gap. Wedyn, rhoi hynna yn y gap arall, fel yna, a wedyn just, boom, gwasgu fe lawr. A wedyn be ni'n mynd i wneud yw, os chi'n moyn just bod yn diogel, rhoi un o'r ein dros top hefyd. So, mae fe'n wneud yn fwy diogel pryd chi'n taflu pethau. So dyna ni, Catapult wedi ei orffen. Gwas mor gweithio, waw, gwych. Un all. Wow.